Medo agbeŋdi na mi míaƒe nukpɔla veviwo eƒo ga de le Avenɔ TV ƒe nyakakadɔwɔƒea me. Eya ɖe be agbeŋdi nyadzɔdzɔ na aɖo mia gbɔ le míaƒe yaʋalawo dzi. Ke mia alé ŋku ɖe tanyɔnu na mia be Chief Justice ye enye ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe ŋgɔgbetoa eɖo eɖo ʋɔnu aɖewo gɔme anyi kple su be wɔ alé ŋku ɖe efe lili ƒe wɔna ɖewo ŋuti le ʋɔnudrɔ̃ƒe aɖewo le dukɔ me. Princof ye enye Colleges of Education sukutatɔwo ƒe habɔbɔ kuku ɖem na CETAG alo nufiala yiwo ke ne tso woƒe dɔwɔnuwo da ɖi be ne wɔ atrɔ agbɔ ve sukuxɔme kple su be wɔ afia nu ɖeviwo yi dziɖuɖu egbagba dzem be ya aɖu woƒe kuxiawo ɖo na wo. Mɔkpɔkpɔ eli be nenye be dziɖuɖu mete ŋuti etrɔ si kaba hã exe fe ne ɖokuisi dɔwɔƒe yiwo dzrana dzo na dukɔa dumsɔ dumsɔ agatrɔ age ɖe dukɔ me. Míaƒe nukpɔlawo mie ega gege ɖe dudɔwɔƒe yi kpɔna ganyawo dzi ye eɖom ɖa be ye edo taflatse gã aɖe ye eɖo kuku na dumeviwo elabe debt restructuring yi ke nye domestic debt restructuring ƒe ɖoɖo yi ke yewo eɖe toma ye ewɔe be kuxiwo egbea va esesẽm na dumeviwo ta no atsoe ake yewo. Míaƒe nukpɔlawo mie ega egege ɖe sewɔƒea me elabe bubutɔ okudzeto ablakua ehi ɖe go edzesi ɖem be dudɔwɔƒe yi ekpɔna míaƒe lãmesẽmenɔnɔ nyɔdzi ƒe ambulance yi ke wo eƒlena woa ewu ega yi ke wòle be wo aƒle nenem ƒe ambulance lɔfa 3 kple 7. Míaƒe nukpɔlawo nyadzɔdzɔ yawo ŋue me ŋkulege ɖo na mi yi ke mia awɔ ɖeka kpakplim mayimava. Media handles wo katã dzi Avenɔ TV le Facebook, YouTube kpakple X. Ke ŋkɔnye nye Emmanuel Gameli Dovia. Mia alé ŋku ɖe tanyɔnu na mi tsitotsito. Chief Justice Gertrude Esaaba Sackey Torkornoo ye enye ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe zimenɔla alo ƒe ŋgɔgbetɔa eɖo ʋɔnu aɖewo gɔme anyi etsɔ ɖeka yi wo ede dzesi be ʋɔnu yawoa anye ʋɔnu tɔxɛ ɖe yi woa axɔ alo woa alé ŋku ɖe enya ɖewo yiwo ke ne wo ekɔ vɛ ʋɔnu ku ɖe ekɔba nya ɖewo ŋuti. Bubutɔ alo Chief Justice Torkornoo ehi ɖe go yi ke wo eɖe mɔ ne ʋɔnu 70 alo ʋɔnu wɔme 7 aɖewo yiwo ke ne ele egɛ kple Kumasi ŋutɔ me be wɔ awɔ dɔ le nukeke tɔxɛ aɖewo dzi. Le eƒe gbedeasi nana ma eɖe dzesi be yewoƒe nugɔmekuku ƒe alɔdze yi ke ne ele Judicial Service ƒe nugɔmekuku ɖe dzesi be le ʋɔnu yiwo katã ne ele dukɔ me godoa efelili ƒe enya yiwo wo ekɔ eɖa ɖe ʋɔnu yawo katã ƒe gbɔsusu me eya be lɔfa 770 kple edzivowo sɔ ene yiwo eɖe dzesi be le Adenta ʋɔnudrɔ̃ƒe gbãtɔ kple evelia ye la tso eƒe dzinu gbãtɔ ɖe asi ne ƒe dzinu 5 ma enya yiwo ne le afi ma eya be lɔfa 7 kple edzivowo sɔ ene yiwo eɖe dzesi Quick Credit and Investment Micro Credit Limited yi wo etrɔ ŋkɔ na fifi le fia be Bills Company ƒe enya ɖeɖe yi ke dza ele ʋɔnudrɔ̃ƒe ya eye lɔfa 120 yi enye mama ɖe alɔfa dza 50 sɔŋ. Chief Justice Torkornoo eyi dzi eɖe dzesi be eheya enye ɖoɖo tɔxɛ ɖe yi ke yewo edzi be yewoa aɖe tome kple su be yewoa ali fe ne dɔwɔƒe yawo. Ede dzesi te gbe ɖe edzi hã eɖe eme be togbɔ be Bills ƒe dɔwɔƒe alo Quick Credit and Investment dɔwɔƒe ya ƒe ega yiwo katã ne wo eƒoƒoƒu kple kɔba vovovo aɖewoa menye nu yi ke ewu cedi 300 gake ehiã koko be yewoa adze agbagba aɖo ʋɔnu yawo anyi kple susu be wɔ alé ŋku ɖe enya yawo ŋuti. Ke le eƒe gbedeasi nana ma eɖe dzesi be. Ʋɔnu tɔxɛwo yewo eye eɖo anyi fia be woa alé ŋku ɖe efe yawo lili ŋutia, woa adze woƒe edɔwo gɔme vevietɔ le nukekewo mea tso ŋdɔkutsu ga 2 ɖe asi na efiẽ ga 2. Nenema ke wo dometɔ ɖewo hã wɔ awɔ dɔ tso nidi ga 2 ɖe asi na etrɔ ga 4 me. Ke ede dzesi eɖewo le ege ŋutɔ me abe District Court yi ne le Ashaiman, Teshie la wo edɔ ge le memlɛawo gbe. Nenema ke District Court yi ne le Weija, Sowutuom kpakple District Court 2 yi ne le Adenta kple Gbesea wɔwo hã wo edɔ ge le nukekeawo katã me tso adzoda ɖe asi na afiɖagbe yi wɔ ya wɔ adzo ƒe dɔwo gɔme tso nidi ga 2 ɖe asi na ɣetrɔ ga 4. Edzi eɖe dzesi be yewo eƒe mɔkpɔkpɔe nye be ʋɔnu na ʋɔnu yawo na anɔ anyi ɖe efe kukluiwo katã dzi kple susu be ame yiwo ƒe ega ele ame ɖekɛɖekɛ aɖewo ŋutia woate ŋu tse ali fe ya kple susu be enya yiwo ke ne esugbɔ le ʋɔnu yawoa wo dzi na aɖe akpɔtɔ. Conference of Principals of Colleges of Education, PRINCOF, ye enye suku kɔkɔ yi ehena nufialawo ƒe ŋgɔgbetɔwo alo ƒe sukutatɔwo eɖom ɖe CETAG alo Colleges of Education Teachers Association ƒe dɔ ƒe nufialawo ƒe habɔbɔ yiwo ke ne do ƒe dɔwɔnuwo ɖia kuku ɖem na wo be wɔ atrɔ agbɔ va sukuxɔme. Yi wo ede dzesi be dziɖuɖu egbagba dzem be woƒe kuxi yi ke wo eda ɖe ekplɔ dzi na dziɖuɖu be wɔ atrɔ si le eŋuti na yewo hafi wo eɖo woƒe edɔnuwo ɖia dziɖuɖu egbagba ɖe sia ɖe be dzem be ya atrɔ si le nene ƒe nuya ŋuti. Eya ta yewo ekuku ɖem na wo be tso egbe ƒe dzinu enyia ƒe nukeke 5 wɔ atrɔ ayi ɖe sukuxɔme kple susu be wɔ afia nu sukuviwo ke ne ele nufialawo heƒe ya wɔ hã wɔ te ŋuti axɔ hehe adodoea. CETAG ƒe edɔwɔla yiwo ke ne nye nufialawo ƒe habɔbɔe yi ne ele Colleges of Education abe 46 sɔŋ ene le dukɔmea tso ƒe dzinu 6 ƒe nukeke 40 wo eɖo ƒe dɔwɔnuwo ɖi yi ke wo eɖom ɖe dziɖuɖu gbɔ be wɔ gbogbo ŋku alé ɖe yewoƒe edɔwɔwɔ ƒe enyawo ŋuti na yewo vevietɔ yewo ma ame yiwo ke ne ele Colleges of Education hã enu fiam enufialawo hã ma yewo hã yewoƒe edɔ yiwo ke yewo ewɔna ɖokosɔ kple nufiala yiwo ke ne le yunivɛsiti suku kɔkɔwo. Eya ta ne meɖi naneke kura hã ele be dziɖuɖu na adze agbagba awɔ nane tso eŋuti na yewo kple susu be nufiala yiwo ne le yunivɛsiti suku kɔkɔwo hã woƒe ega yewoƒe ga na asɔ kple nufiala yiwo ke ne le yunivɛsiti suku kɔkɔwo elabe nu sia nu yi ke wɔm wo elea yewo hã yewo nene ƒe nu yawo wɔm. PRINCOF eyi dzi ega eɖom ɖe CETAG tɔwo gbɔ be dziɖuɖu egbagba ɖe sia ɖe dzem be ya axe woƒe efewo nu vevietɔ yi ke enye Book and Research Allowance yi enye kɔba vivi wo ekɔna nu na woƒe nugɔmekuku ƒe ɖoɖo le eƒe efe yiwo ke ne etsi dziɖuɖu ŋua wo egbagba ɖe sia ɖe dzem hena xe yiwo hã xexe. Ke eme ekɔ be National Labour Commission yi enye dɔwɔƒe yi elã ŋku ɖe edɔwɔnyawo kpakple ese kple eƒe ɖoɖowo ŋuti hã ehi ɖe go yi ke wò eɖom ɖe CETAG tɔ yiwo gbɔ be eye wònye dziɖuɖu edze gbagba be ya adawo ɖe yunivɛsiti suku kɔkɔwo ƒe ɖoƒe kɔa ye ekuku ɖem na wo be woa adze agbagba ayi ɖe sukuxɔme yi ke tso ƒe 2022 ƒe Research and Book Allowance ƒe ekɔba yi ke ne tsi ɖuɖu ŋua wɔ adze agbagba awɔ ɖoɖo hena efe ya xexe ne wɔmawo. Míaƒe nukpɔlawo mía etsom le CETAG tɔwo ƒe enyawo dzia míatrɔ míage ɖe míaƒe edzonyawo dzi na mía. Nenye be mía elé ŋku ɖe eŋua dzinuʋewo ne eva eyia mɔkpɔkpɔ yi ke mía enɔ nanu yiwo ke mía enɔ mɔ kpɔm nɔ yi enye tsigblo. Ke eme kɔ be le tsigblo alo dumsɔ ƒe yi mo me mía enɔa ame geɖe aɖewo nɔ konyi fam be nu kae ahe dumsɔ ya vɛ yi ke ame aɖewo alo dziɖuɖu dɔwɔla aɖewo gbɔgblɔm be menye naneke o ke boŋ akɔba nyawoe. Dzɔgbenyuietɔea Independent Power Producers yi enye ɖokuisi dɔwɔƒe yiwo ke ne eɖana dzo emana ne dukɔa ƒe edzoɖaƒewo hafi womana ɖe ŋutowo me na mía. Wo efo gbogbo fufia be nenye be dziɖuɖu me ekasaoa kaka dzinue na awunua yewo ega emɔwo tsi ge ɖe dziɖuɖu ŋu yi ke efiafia kpie be ma míakpɔ nyoa mía agage ɖe dumsɔ me. Wo eyi dzi ede dzesi ale yi ke ne dziɖuɖu etie kpɔ he ege ɖe IMF ƒe ɖoɖoa te yi wo ega eɖe ega akpa etɔ̃lia ŋuti nɔ yi be miliɔn gbetaga 360 kple dzivɔ sɔ ene yi ke wòle be wɔ akɔ ƒo ɖe dukɔa ƒe edɔwɔna ɖeka eve aɖewo me yi IPP aɖo Independent Power Producers yawo wo emɔ kpɔm be dziɖuɖu na axe yewoƒe efe yiwo ke ne ele eŋuti na yewoa kpawo dziɖuɖu eɖo toku Independent Power Producers hawo ke woƒe ŋgɔgbetɔ yi enye aƒetɔ Elikplim Kɔbla aƒetɔ gbɔ dɔkta ye enyame yi ke efe konyi vevie ɖe dziɖuɖu ƒe ɖeke matsɔ le me hena yewoƒe kɔba yi ke ne ele eŋutia enye nu yi ke eta ɖum na yewo yi ke yewoƒe dɔ hã hem ɖe megbe. Efe konyi ɖe ale yi ke kɔba yi ke wòle be dziɖuɖu na axe na yewo abe edzuɖadɔwɔƒe ɖokuisidɔwɔƒe ene yi ke ekpekpem ɖe dukɔ ya ƒe edzonyawo ŋutia dziɖuɖu ƒe tokudodo yewoa gbɔna ge be yewo hã yewo gbɔna ve megbe tage le yewoƒe edɔwo ŋuti nenye be wòva ehiã. Ke energy analyst yi enye aƒetɔ Richmond Rockson yi enɔ edze ɖom kpakple nyakaka dɔwɔƒewo dometɔ ɖeka le egi ŋutɔ me hã de dzesi be ele be dziɖuɖu natsom kaba alé ŋku ɖe nane ƒe nuya ŋu wɔ aɖoe ɖo kaba hafi enuya na ayi tsi ɖe ge ade edumeviwo. ECG yi ke enye Electricity Company of Ghana Limited hã wode dzesi be ele be wòa axe gbetaga miliɔn 43 na IPPs yawo vevietɔ me yiwo ke ne edzɔ mam na ECG hafi wo egegem ɖe míaƒe aƒewo me. Nenye be womote ŋuti exe nene ƒe efe ya nene IPPs yawoa egbɔna wɔ ge be edzo gbɔna tsitsi ge le míaƒe aƒewo me. Gake aɖudɔwɔla yi ekpɔna kɔba kevia ƒe enyawo dzi Dr. Mohammed Emim Adams le eƒe gbedeasinana me tsɔ ɖeka le ge ŋutɔ me yi wonɔ kpekpe vevi aɖe wɔm le alo town hall meeting le ge ŋutɔ me de dzesi be yewo gbagba ɖe sia ɖe dzem be yewoa aɖe edzonyawo dzi akpɔtɔ vevietɔ ale yi ke edzofexenyawo eva edzi mi le dukɔ me atraɖia yewo egbagba ɖe sia ɖe dzem be yewoa aɖe dzi akpɔtɔ hafi IPP hã wo eganya hem ɖe ego fifia. Míaƒe nukpɔlawo ke be mía akɔ ayi dzi na mía atrɔ aga age ɖe dudɔwɔƒe yi ekpɔna míaƒe kɔbanyawo dzi ƒe enya yi ke wòhe ɖe egoa ŋutia Dr. Mohammed Emim Adam ega edom ɖe dumeviwo gbɔ be ye eɖe kuku sia kuku na wo ye do ta flatse gã aɖe na dumeviwo ɖe fukpekpe kple hiãkame yi ke me tom wo ele fifi le fia le dukɔmea ŋuti. Menye yewoƒe dzidzie wònye be dumeviwo na ano fukpekpe ya me tom le ɣeyiɣiawo me o elabe Domestic Debt Exchange Program ƒe ɖoɖo yi ke me yewo ege ɖoa ye ewɔe be efukpekpe kple enuwo ƒe asixɔxɔ eva edzi yim le dukɔme alea. Enya yawo eɖo gbe etsɔ ɖeka ku ɖe aƒetɔ Kennedy Agyapong ƒe aɖaŋu yi ke wò eɖo na wo le kɔsiɖa ƒe nuwo be ale enuwo dzi mea ele be NPP dunyagblɔha alo dziɖuɖu na axɔe aɖe me be eye ye dze agɔ yewo vodada gã aɖe yi ke wɔ aɖo ta flatsi ne dumeviwo tsɔ wu be ale yi ke wo eɖo toku hesia koŋ ka ɖe enuwo ƒe masɔmasɔ ɖe edzi nyuie le dukɔmea ŋuti. Le xeyawo mea, Dr. Enim Adam eyi edzi hã eɖo ta flatsi ne dumeviwo be yewo ɖe kuku no etso nene ƒe nu yawo eke yewo yewo gbagba ɖe sia ɖe dzem be yewo akpɔ gbɔ be enuwo ebɔbɔ le dukɔme no hafi eƒe ya na awu nu. Eyi dzi ega ede dzesi be Domestic Exchange Program ƒe ɖoɖo yi ke yewo ede tome yi enye IMF ƒe akpa ɖe yi ke wo eda ɖe yewo gbɔ hiã be yewo atsɔ fe ɖe ŋu kaba ye ewɔe be enuwo mo egava esɔsɔm ɖe dzi le nukeke ya mu. Gake dziɖuɖu egbagba ɖe sia ɖe dzem ɖeka wɔm kpakple Bank of Ghana gadzraɖoƒea kple susu be kaka eƒe 2024 na awunua enuwo nate ŋuti asɔ ɖe edzi nyuie yi ke agba na abɔbɔ ne dumeviwo. Míaƒe nukpɔlawo ke hafi mía atsom le ŋudia ƒe nyadzɔdzɔ dzi na mía ma agakplɔ mía ge ɖe sewɔtakpeƒea me yi ame ma ɖe hawo yiwo ke ne ele sewɔtakpeƒea me etsom fia he ehe ɖe go be ambulance yi enye eʋu yi ekɔna dɔnɔwo le míaƒe emɔdodowo dzi yi dziɖuɖu eƒle le ƒe 2008 mea yi enye xexlẽme abe 307 kple edzivo sɔ enea. Dziɖuɖu eɖe ga ɖe ega dzi he exe he eble dumeviwo wo ehenya ɖe go be. Ambulance lɔfa 3 kple 5 ya mele be wɔ axɔ nu wu gbetaga dɔla miliɔn 22.5 nenye be ɖeka ƒe ehome exɔa dɔla 40,000. Ke bubutɔ Okudzeto Ablakwa yi enye zimenɔla ne Government Assurance Committee ye ehenyawo ɖe ego hã edzesi ɖemee be ale yi ke ne dziɖuɖu enuwo wɔmee sɔgɔsɔgɔ ɣeyiɣi yawo ma menye nu yi ke edumeviwo dzi dem o yi wo ehi ɖe go be ale yi ke Auditor General yi enye dudɔwɔƒe yi ekuna eganuwo me la ŋku ɖe egakɔntanuwo ŋuti memie ƒe kɔnta yi ke wo heɖe go le ƒe 2022a ƒe nugbegblẽwo mea enye nu yi ke yewo eva ekpe ɖe dzesi be ambulance yi wo eƒle ƒe ehome wo eɖe dzesi be eyi gbetaga miliɔn 34enea enye nu yi ke eɖe fu hã eɖu ta na edumeviwo alo ne yewo abe minority alo ame maɖehaŋunɔla ene eyi dzi eɖe dzesi be ehiã be ame yiwo katã ne ƒe ŋkɔ edze le agbalẽ dzi yi wo eno ŋgɔgbe hena ambulance yawo ƒeƒlea wɔ adze agbagba ahawo kpakple ese alo wɔ ahe sefɔ kpakple vevie. Bubutɔ Okudzeto Ablakwaga ede dzesi ale yi ke miliɔn 150,000 Ghana ga wo exe ne Ghana Auto Group Limited dɔwɔƒe alo ɖokuisi dɔwɔƒe aɖe be woa aƒle nanu kpakple gbegblẽ ɖo akɔ ade ambulance aɖewo ŋuti yi ke wo ebuna za be Ghana Auto Group Service dɔwɔƒe ya enye dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo Addoa ƒe etoyɔvi aɖe yi woɖe ŋkɔ na kpuie ko be Stephen Okoro ƒe edɔwɔƒe. Bubutɔ Okudzeto Ablakwaga eyi dzi ede dzesi ale yi ke dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo Addo evia ŋutɔ hã exo edɔ ɖo ku ɖe ambulance ƒeƒle ƒe enya yawo ŋuti yi wo eɖom ɖa be ale eŋu edzi yimee le edu dziɖuɖu ya mea ele be dumeviwo nake ŋku hɔ̃ le ɣeyiɣiwo me nenema ke eɖom ɖe esenyalawo kple special prosecutor dɔwɔƒe yiwo ke ne ekɔ nume ku ɖe eganya ŋutia be woagbugbɔ aku nu me alé ŋku ɖe nene ƒe nuwo ŋuti vevie kple susu be ame yiwo ke ne edra afɔ gbegblẽ ya woa aɖe sefɔ kpakpli wo. Míaƒe nukpɔlawo nidi ya ƒe nyadzɔdzɔwo ke ne eke miasi na mia wɔwoe ya mehe vɛ na mi. Mino to dzi na mi, mino miaƒe mɔ gbɔ, migadzo le rabaƒoƒo ʋɛ aɖe megbea agbeŋdi wɔnawo ayi dzi na mi. Nukɔ nye Emmanuel Gameli Dovia. Nukeka ne dzi dzi na mi katã.